Экии, студия «108» дамчыдылгавыстың бөгүнгү киржикчизи мануалдыг терапевт, ортопед эмчи Амырсанаа Норбу. Экии. Эки хүннүң мендизи-биле. Мануалдыг терапия дээрге ол чүү деп ындыг медицинаның бирээ адыры чүвел? Медицинадан ырак кижиге, мээң суг болза бодаарымга, мануалдыг терапевт кижи сөөк-даяк эмнээр, массаж дузазы-биле бичии ындыг эптештирер хевирлиг, ол шын бе? Ийе, хан, ийе, чогум. Ам мануальная терапия дээр-ле, ам орус дылда ынчалдыр очулгазын латин дылдан алыр болза, мануал, манус дээри хол дээн болуп турар ийин. Ам ынчап кээрге терапия дээрге хан эмнээшкин дээн, ынчаар дорт очулдурар болза, хол-биле эмнээшкин дээн болуп турар ийин. Ынчап кээрге ам чогум хан ам массажистен кандыг ылгалдыр айтырыг тургузуп бересиз бе? Ам ынчап кээрге мануальный терапевт кижи хан андыг юридиктиг талада алыр болза, хан албан эмчи кижи боор болуп турар. Бир болза ортопед, травматолог, бир болза хан невролог. Чогум ам чии ындыг эмчилерниң терапевт дээш база өске эмчилер база катчып кээн чорунчалар, өөренип ап болур. Хол-биле хан сөөк-даяк, шыңган-сиирлерниң аарыгларын хан эмнээр бе? Ынча деп болур боор. А мануалдыг терапия дузазы-биле кандыг аарыгларны эмнээр? Хан аарыглар, ийе, база-ла сөөк-даяктың аарыглары болуп турар. Хан ам остеохондроз дээштиң, артроз дээштиң, хан бир таладан чогум аарыглар база эс ындыг хан байдал, байдал база деп болур. Шуут аарыг дээрге база бир таладан ындыг частырыглыг база болуп болур деп бодаар-дыр. Ынчангаштың хан оон хан ревматический аарыгларның база хан ындыг шуут ындыг улуг бир тускай хан ана оожум, чымчак аргалар база чогум база дузалап болур. Оон соонда ам сынган, бертинген соонда сөөк-даяк шимчеместеп баарга, ынчан ону хан катап эглирин экижидип, катап ол аарышкызын хан эвээжедип, эглирин экижидер ындыг ынчалдыр эмнээр боор хан. А кандыг аарыгларны мануалдыг терапия дузазы-биле эмневес, ам орустаар болзувусса, противопоказания деп турар-дыр? Хан ам ынчап кээрге хол-биле сөөк-даякты нугуп, тудуп, шөйүп турар болган төлээде ам кеште ындыг балыгларлыг кеш аарыглар үезинде хан ынчалдыр ажыглавас болза хан эки. Бир онкологический ындыг аарыглар бар болза, хан ажыглавас болза эки ындыг. Оон соонда чаа болу берген, кемдээшкин шуут чаа болу бээрге, хан ону ажыглавас болза эки. Чогум хан таптыг алыр болза, хан шуут-ла ана мынчап болбас деп ындыг таварылгалар база чок. Ана оожум ындыг аргаларны база кажан-даа чогум ажыглап болур боор ындыг. Шуут ниити байдалын ниити байдалын көрүп тургаштың хан. Оон хан ам бир угаан-сарыглыг болза хан бир эвес ындыг чии хан өскерли берген ындыг боор болза, чогум база хан база таарымча чок, ону хан ажыглаары. Угаан-сарыглыг өскерли берген дээрге хан депрессиялыг кижини? Чок, ындыг депрессия, чок, депрессиялыг эвес, хан ындыг психоз, ындыг-мандыг хан ындыг шуут угааны хан чанып чуна берген ындыг таварылгалар, хан психический расстройство дээн ындыг орустаар болза, ындыг таварылгаларда хан ажыглавас болза хан эки-ле. А мануалдыг терапия-биле эмнээшкин эрткен соонда бергедээшкиннер туруп болур бе? Хан ам база-ла мануал терапияның аргалары аңгы-аңгы. Ынчап кээрге чымчак, ана оожум ындыг аргалар-биле чүвелээрге, херерге хан улуг-ла хан коргунчуг чүү-даа болбас ийин. Ам чүге шуут хан ындыг соктап дозар-даа алыр дээштиң, ынчалдыр манипуляционный техника дээр, ол чүвелерни хан ам трастовый техника дээр. Ындыг чүвени ажыглаарга хан ам база чүү-даа туруп болур, ылаңгыя хан ам сөөк-даяан көрүп албайн, МРТ, рентген чокка хенертен ынчалдыр шөйүп, чүү-даа үстүп каап болур. Чогум безин көрүп аарга, ында шупту чүве бүдүн-даа болза, дөмей-ле база бир-ле чүве болуп болур. Ынчангаштың хан чогум ындыг аргалар ам мануал терапия ынчалдыр ойталап турар апарган, ындыг шуут үен-даян шуут ындыг күштээн ындыг аргалардан ындыг. Ана оожум ана мягкий мобилизационный техника дээр ындыг апарган. Ол оорга дызырадыр дээн, тудар дээн ышкаш, ол ындыг аргалардан ам ындыг хан үнүп чоруп турар. Чогум мен бо шуут ындыг эмчилер, эмчи эртемниг улустар колдуу-ла үнүп турар апарган. Хан бо МРТ дугайында чугаалажы бердивис. Эмнээшкин эртер бетинде анализтер херек бе? Кандыг документилерлиг пациенттиг кижи силерге кирип болур? База-ла хан алыр ол ам чогум болза хан ам МРТ, рентген көөр болза дыка эки. Ында чүү болуп турар, та остеопорозтуг кижи ханам, остеопороз дээрге ам сөөк-даяа шуут хээректелип каан, ындыг ийин, бичии эпчок шимчээшкин кылырга-ла сынып каап болур хан, чогум болза хан экизи-биле херек, ынчалза-даа база-ла хан ана оожум аргалар-биле база чогум ажырбас. Остеопат эмчилер деп ындыг эмнээшкин база тыптып келген. Ол мануалдыг терапевт-биле остеопат эмчилерниң ылгалы чүде ирги, мен бодаарымга? Ындыг аразында чыдар-даа ышкаш, ындыг дөмей-даа ышкаш ам. Ханча ол мен бо мануальный, ол шупту ниити хол-биле ажылдаар ындыг эмнээшкин аргаларын мануальный медицина деп адаар. Оон соонда хан иштинден ынчалдыр шуут чарып каан ындыг хиропрактики, мануальный терапевт, остеопат, прикладные кинезиологи деп шуут аңгы-аңгы ындыг мергежилдерин чарып каан. Оон ам оларның хан чий көрүжүп, чий аңгы-аңгы болуп турар ындыг-ла чорду ам. Хан чогум бодум болза та чүге ынчалдыр чарып турар ынча, ана колдуунда-ла ана шын ындыг дээштиг аргаларын ажыглааштың, ындыг хөй артык чарбайн ынчалдыр чоруп турган болза деп-даа ынчалдыр-ла бодаар чордум чогум. Ам остеопаттар болза хан база шуут ынчалдыр өөренип база көрбээн мен, ынчалза-даа ана дыңнап көөрүмге ындыг хан колдуу-ла база мага-бот бүдүн ындыг система боор, ынчангаштың аарып турар черде чылдагаан колдуу-ла аарып турар черде болбас, дуу көңгүс өске черде боор дээш хан бир өске черни чий нугуп база тындырып хан ана ындыг чогум олар шуут ындыг хиропрактик ышкаш кылдыр дызыр-дазыр дээр черлер, ындыг черлер чогум кылбас-ла хээрлиг чорду. Хан ынчалза-даа хан ана мээң ындыг оожум методтар-биле ынчаар эмнээр. Хан ынчалдыр. Силерниң бо практикаңарда ындыг салгалдарның ылгалын эскерер-дир силер бе? Чижээлээрге, улуг назылыг улустар ам бо компьютер, телефон, компьютер мурнунга ажылдавайн турган, телефон ынчаар хөй тутпайн турган, ынчангаш ам бо аныяк салгал-биле колдуунда компьютер-биле ажылдаар, компьютер, телефон тудар улустарның ындыг оорга-мойнунда ындыг ылгалдар бар-дыр бе азы чок боор бе, дөмей боор бе? Харын чогум ам шуут кандыг ылгал барын ханам хан дөмей-ле бар боор, ынчан дөмей-ле ооң мурнунда үр ынчалдыр олурбайн турган болгаштың, улустарның оорга-мойну хан ынчалдыр аарбайн турган, ынчалдыр бүшкүйбейн турган. Ынчангаштың дөмей-ле мен бодаарымга хан амгы салгалга бодаарга дөмей-ле ындыг дурт-сыны хан чий чараш чилгелек ындыг боор болгу дейт. Черле ынчалдыр бодаарымга. А бо дурт-сын дугайында чугаалажы берген болзувусса, мануалдыг, чижээлээрге, ам силерге ам ындыг сеансты эрткенин дижип, кижиниң дурт-сыны уза берип болур бе азы ана сагыш-ла бодаарга ындыг херли берген ышкаш боор бе? Чок, хан ындыг шуут узай бээр ындыг деп че чогум ындыг че хан турбас. Ана мануальный терапия дээрге-ле кол утказы-ла ол ана шыңган сиирлерни чий шөйүп каар, херип каар ындыг хөй үе дургузунда олура азы аар ажыл кылган соонда дырыжа берген, кады берген шыңганнарны ап чий шөйүп каар, херип каар ол боор аан. Оон улустар хан ынча деп бодаар. Дуу хендирбелерине киир идер, дуу узай бээр, бут база узай бээр, азы чүү дурт-сын узай бээр дээш ындыг-мындыг черлер анаар. Ол дээрге ана хан кижилерниң сагыжы болуп турар ийин. Ам чогум ындыг-ла коргунчуг, ындыг-ла бир-ле шуут онзагай тускай ындыг черлер болбайн турар ийин. Ана ол-ла шыңган сиирлер херип туруп боор, ол ындыг коргунчуг-даа чок, ындыг шуут ындыг ии дээн уткалыг. Ам силер дипломнуг эмчи-дир силер, каяа мергежилиңерни каяа чедип алган силер? Хан университетти чогум Томскка дооскан мен, оон интернатура Новосибирскиге эрттим, травматология, ортопедияны, ооң кырындан хан бо переквалификация мануальный терапевт чен база-ла Новосибирскиге эрткен мен. А бо интернетте боттарын чонну хүлээп, интернетке-даа харын ол тырттырган чуруктарын-даа, видеоларны-даа үндүр салып турар, ам боттарын костоправ бис деп турар аан улустар аан. Олар ам тускай эртеми чок. Оларны көргештиң, силерниң эмчи, тускай мергежилдиг кижиниң сагыжы кандыг? Хан чогум аңгы-аңгы, бир таладан чогум ында берге чүве база чок аан, шынап-ла. Кандыг-даа билбес, кым-даа болза ана шыңган сиирни чий нугуп-нагып, чий-ле суйбап ынчап каар, дөмей-ле эккеп каар ындыг. Албан-даа шынап-ла дуу 7 чыл иштинде албан өөренир, хан мен болза бодум хуумдан чедип бодаар-ла-дыр мен. Ол бо билир чемни колдуунда-ла оон кыска үе дургузунда база чогум өөренип ап болур аан. Албан-на 7 чыл иштинде ол шыңган сиирлерни шөйүп өөренир ындыг эвес аан. Ынчангаштың кым-даа хан ана чаныңарда хан төргүл-төрел, ада-ие, хан кырган-авай, кырган-ача кымга-даа нугуптар, дөмей-ле эккеп каар. Ынчангаштың олар база колдуунда-ла ол айлар кылып турган. Шыңган сиирлерни хан чий нугуп каар, чий ынчалдыр шөйүп каар. Ынчангаштың дээжи чогум колдуунда-ла ол болуп турар. Ынчалза-даа Ынчалза-даа ол эртем чогувустуң кезинде ол чүвениң бөдүүнүн билбейн чоруп орар. Билбейн, ооң соонда кылыптарга, бир-ле чүвени кылыптарга, эки апарды дээрге, оон-даа хөйнү кылыптарга, оон-даа эки апаар деп, ындыг шын эвес бодал бар боор. Ынчангаштың кижиниң бажынга кирбес, үен-саян чүвелер кылып эгелээр. Ындыг соктанып-сактанып, харын ол маска-муска кадааш-даа соктап турар боор шуут. Айыылдыг ындыг оора-аара долгаан боор шуут, ындыг. Көзүлдүр анаа нарынчыдып-ла турар. Нарынчыдып, харын колдуу ол ындыг анаа бичии шөйүп нук бар, ол кижи бичии турар чок, кижи бичии турда улус ындыг чүве коргунну базып берем дээр. Харын ол ынчалдыр базып каар кезин, анаа ол хамаанчок анаа баштап кайткаш, бир-ле шкафтың азыынга кижи бодаан ынчалдыр өгенип чыдаптар, дөмей-ле эки апаар диган. Ынчангаштың ол талазы-биле чугаалаарга, чогум харын ажырбас, ынчалдыр кылып чоруп турарым. Ол өске таладың харын ам хөй кылган тудум оон эки апаар дээш, нарынчыдып-нурунчудуп, ынча эгелээш, ындыг айыылдыг чүвелер кылып эгелээрге, харын ындыг, ынчаарга харын арай хоржок. Кемдээшкин алган соонда реабилитация база эрттирип турар деп билир мен. Ол кандыг аргаларында ажыглап турар? Травматолог-ортопед эмчи дээрге ам колдуу харын травматолог дээрге кемдээшкиннер эмнээр эмчи болуп турар. Ам кандыг кемдээшкиннер дээрге, колдуу болза сөөк-даяк, шыңган-сиирлерниң кемдээшкинин эмнээр. Ортопедтер база-ла харын ам сөөк-даяктың база аарыгларын көөр, шуут элеп каан таварылгада харын ам травматолог-ортопедтер база аңгы-аңгы боор, бир кезер, амбулаторный болгаштың стационарный дээр, харын стационарга колдуу кезиишкин ажыглап тургаштың эмнээр эмчилер боор. Ам амбулаторный дээрге анаа кезиишкин чокка ындыг эмнээр таварылгаларны көөр эмчи ындыг боор. Ам реабилитация дээрге харын ам ол мен колдуунда ам Серебрянкага харын ажылдап турган болгаштың стационарга кезип каан улусту катап, реабилитация дээрге ам бир-ле аарыг, кемдээшкин соонда ооң мурнунда чурттап турганынче харын эгелдирери ол диле кижини. Ындыг эрги байдалынче. Эрги шаг ындыг, ол ындыг ажылгыр, шимченгир ындыг байдалынче эгидери болуп турар реабилитация дээрге. Мануальный терапия ол аңаа ынчангаштың таарымчалыг ол. Үр шимчевейн гипстеп кааш турар үеде шыңган-сиирлер кадып каар боор, дырыжып каар, ынчангаштың чүс-даяктың база эглири басырап каар боор, ону катап эгидерде ол мануальный терапия ону ажыглаар боор. Тускай ындыг идиктер бар-дыр ам, ону ам ортопедическая обувь дээштиң, аажок бичии уругларга суг болза, ону садыгларга кире бээрге, бо дээрге ындыг тускай идиктер дээш садар боор. Аңаа мен номчуурумга, ортопед эмчилер ындыг сүмелерге арай удур чор-дур, чүге ындыг болуп турар ирги? Харын чогум шуптузу база удур болбас. Ону бижип берип турар эмчилер база турар. Харын ам тускай албан бижик, эмчиниң сүмези-биле баргаш садар шей. Чогум эмчиниң сүмези-биле садар боор херек. Ам ол дээрге-ле харын ам шын-ла бар аарыг, бир-ле аарыг бар таварылгада харын садар. Ам дуу ДЦП-лиг дээн ажы-төлге, чижээлээрге ДЦП-лиг ажы-төлге, оларның харын буттарының сиири харын шын эвес ажылдап тургаштың, харын бутту ыргайтыр-аргайтыр ынчалдыр тыртып эккээр болуп турар. Ынчангаш ындыг таварылгада харын ындыг идик-адык чогум кедери таарымчалыг, кедер херек болуп турар. Ам колдуунда болза анаа кадык ажы-төлге ындыг идиктер кетсири ындыг-ла ажык чок, харын херек чок. Ол харын ам чугаалаар болза, чогум шынап-ла идик үндүрүп турар ол бүдүрүлгелер, оларның харын ам хөй идик садыптарга, харын оларга ам орулга боор, ынчангаштың ам ынчалдыр харын хөй реклама таварыштыр ынчалдыр харын чаарга, шупту ам ада-иелер, күжүр ада-иелер ам ажы-төл дээштиң ам чүнү-даа алза, харын ам камнавас-ла каяш көп, эң-не экини күзээштиң харын ындыг-ла улуг дуза чок ындыг харын идиктерни харын кетсир ындыг-ла боор чогум. Анаа кадык ажы-төлге ынча-даа херек чок. Анаа ындыг рекламаның бир ындыг аргазы дийин але, улустарны ындыг албан ортопедический ындыг тускай идиктерни сатсын дээштиң. Оларның база өртээ бичии немеп каан боорлуг, анаа бөдүүн. Харын ындыг чүве болуп турар, ынчангаштың харын ындыг-ла, ындыг ылаңгыя чаш улустарга тускай ортопедический профилактика, плоскостопие, чүү-чаа дээштиң ындыг идиктер бижип каан боор. Чаш кижиге суг болза, колдуунда 3 харлыг, 3, 4, 5 харлыынга суг дээр ындыг плоскостопие деп диагноз база чогум салбас боор. Дөмей-ле калбак боор ам чииниң, оон чоорту харын шимченип, шыңганнар, сиирлер ажылдап чоруп турда, шупту сөөк-даяа шын кылдыр хевлеттинип кээр болуп турар. Ам ындыг идиктерни харын ам чаш турда-ла кетсип эгелей бергештиң, оон соонда харын ол элээн чылдар эрткенде көөрге, анаа апаарга, ол идиктер эдип каан деп не деп бодаар чогум. Колдуу-ла ам черле анаа боду-ла экирий берген, боду-ла анаа апаар дизен. Бойдустуң чаяп кааны. Шыңганнар ажылдап турар болза-ла, боду экирий берген, боду анаа апаар. А сөөктер тызырадыр дээрге, ам кижи бүрүзү ынчаар салааларны тызырадыр дээрге, ол кандыг хора бар бе ында азы харын-даа эки боор бе, боду бо сөөктерин ынчаар ап турар болза? Чогум харын ам салаа-сулааны бир ындыг эртемден, эмчи эртемден турган-ла, ону шинчилээр дээштиң бүдүн чуртталгазында каш чыл, 40-50 чыл иштинде чаңгыс холдуң салааларын тызырадып турган ам. Оон соонда өскезин тызыратпайн турган, оон улгады бергештиң рентген тырттырарга, чогум кайызы-даа ылгал чок болган, ындыг улуг-ла ындыг чогум хора чок болуп турар, ындыг салааның тызырадыры. Харын ам үен-даян шуут оора ааш кылдыр ынчалдыр тыртар болза, харын ам сиир-саарлар ам кемдеп-камдап болур-ла, чогум колдуу кым-даа ынчалдыр оора аара ынчалдыр тыртпайн турар, анаа-ла оожум ынчаар ааш экен. Чогум улуг-ла ындыг хора база чок деп ынчалдыр эртемденнер ынчалдыр кедип. Салаага хамаарыштыр. А тызырадырга бо чүстерим ынчалдыр борбайып, достайып бээр деп турган, ол база анаа ындыг чугаа бе? Харын, ийе, ындыг болуп турар-дыр, ийе, чогум. Ам чогум бир кижи тызыраткаштың сөөлүнде ынчалдыр база бир кижиниң салаазының сөөктери ынчалдыр чожайып баар болза, тызырадып тургандан ынчап барган деп бодаар. Ынчалза-даа албан оон база болбас боор. Ам анаа өске аарыглардан база, аар ажыл кылып чораанындан, бир соокка база холдар соокка ажылдап чораанындан ынчалдыр чожайып каан боор. Албан ындыг тызыраткандан эвес харын. Тызырадыышкын дээрге ында анаа харын бичии ындыг агаар тыптып кээр болуп турар. Ол-ла, оон соонда ол агаар катап 20, 30 хире минут болгаш катап сиңе бээрге, оон катап база тызырадып болур апаар чүве. Ындыг таварылгада харын улуг-ла ындыг коргунчуг чүве чок боор. Бо тызырадып турар дээрге ында агаар бар болуп турар шей. Харын ында чүстүң суунга ында эстип каан агаар бар болуп дөмей-ле. Оларны тыртыптарга, тыптып кээр, тыптып кээрге, ол ындыг дааш тыптып кээр болуп турар, ындыг тыгырстейн чаглаандыг. Ол болуп турар ынчангаштың, оон ол агаар катап сиңе бээр ынчангаштың, ындыг ында коргунчуг, хораглыг ындыг чүве чогум чок болуп турар ындыг. А чижээлээрге, бажыңга кижи кандыг ындыг профилактиктиг ажылды чорудуп болурул, ындыг сөөк-даяа шыңганнары ынчалдыр тырышпазын деп бодаар болза? Харын шимченип, сула шимчээшкиннер кылып, кезээде харын ам олурар, хүнзедир ындыг олурар, компьютер баарынга олурар болза, харын оода 1-2 шак болгаш-ла дөмей-ле ындыг шимчээшкиннер кылып ап, ынчап турар болза-ла, харын шимчээшкин бар болза-ла, шыңган-сиирлерниң хан эргилдези эки боор. Ынчангаштың хан эргилдези эки болза-ла, сөөк-даяк база шупту белен шылавас, белен аарбас, ындыг боор. Ынчангаштың эң-не кол чүве шимчээшкин, ындыг даштыгыртан бир-ле ижиптер ындыг эмнер, ындыг база ындыг витаминнер дээн кижи бүрүзү кандыг ындыг чүвелерге, кандыг эм ижиптерге сөөк-даяк аарбас, кандыг эм харын сыкыртыптарга аарбас дээш ынчалдыр боданыр боор. Ынчалза-даа эң-не эки чүве дээрге-ле халас, физкультура ындыг болуп турар. Сула шимчээшкиннер, агаарлаашкыннар бе? Харын оон ам чогум харын сөөк-даяктың байдалы база хөй байдалдардан хамааржыр болуп турар. Ам эң-не кол чүве дээр оларның аразында шимчээшкин болуп турар. Оон соонда харын ам уйгу дышпазы херек, оон ам соокка алыспазы база херек. Оон эң-не кол чүве база ындыг сагыш-сеткилден база хамааржыр боор харын. Ындыг чала ындыг муңгараачал ындыг, аажы-чаң чала ындыг дүвүрээчел ындыг боор болза-ла база кижи хорадап муңгараанда база шыңган-сиирлер колдуу-ла ала-чайгаар боттары-ла тыржып ынчап тура боор. Ынчангаштың ол даштыгыртан ындыг ижип турар витамин чүвелерден эң-не эвээш хамааржыр. Эң-не кол чүвелер кижиниң бодунда бар ийин, кижи боду анаа бодунуң кылып аар чүвелери ындыг-ла харын ам чалгаага-ла алыспас болза-ла, утказын билир болгаштың чалгаага алыспас болза-ла, ол ийин чогум. А профессионал спортсменнерниң, биске ындыг бөдүүн улустарга бодаарга, организминиң ындыг ылгалы бар бе, сөөк-даяк ындыг шыңган талазы-биле? Олар ам профессионал спортту ындыг аар деп бодаар бис аан. Оларның аарыы биске көөрде черле ындыг нарын боор бе? Профессиональный спорт дээрге дөмей-ле мага-ботка, сөөк-даякка улуг ындыг харын шуут таарымчалыг чогум база дептерге шын эвес-ле, ам дөмей-ле хөй элеп турар профессиональный спорт. Элээри, сөөк-даяктың элээри хөй болуп турар ам. Ынчангаштың оларга база харын хөй дыш херек, хөй ындыг тускай хүн чуруму херек, ындыг-ла ынчангаштың ынчап чоруп тургаштың чогум черле ол хөй элеп-даа турар болза, хөй дыштандырып ынчап чоруп турары-биле эки чоруп турар боор. Харын спортсменнер чогум колдуу-ла ындыг база ындыг хөй кемдээшкиннер бар боор, хөй элээр. Ындыг поликлиникага ылаңгыя чаш улустар ортопедиязы, ортопед опайларга бир таладан дыка катап ындыг, ындыг. Колдуу дег хөй улус дээрге-ле дүвүреп каан ада-иелер анаа кээр боор. Дуу плоскостопиелиг, дуу боду ыргак, дуу сколиозтуг чүве дээш, ам 80-90 хуузу анаа кадык ажы-төл боор ийин, анаа ындыг дүвүреп каан улустар бар, ындыг ханы интернеттен хөй чүве номчааштың. Хөй чүве номчааштың, ынчалдыр дүвүреп кааштың, чедип кээштиң, ону база ханы эдип бериңер, ону ханы дортадыптыңар, бо чүве кандыг дээштиң, ынчалдыр чугаалаар боор. Ынчаарга ам колдуунда-ла ханы анаа кадык ажы-төл боор. Кижи бүрүзү ындыг саң дорт база чогум болбас, ындыг кезек ханы көөр ужурлуг черлер бар боор, коргунчуг көөр ужурлуг черлер бар боор. Ол черлер чок болза-ла, ханы анаа бичии ындыг дең эвес черлер чогум айырбас боор, чейле турар, ийе. Оон башка ханы ынчалдыр хөй эмчилээрге дөмей-ле, ындыг ханы эртем чок ындыг эмчилер дөмей тыптып кээр аан. Ол чүвени ындыг аарыг кылдыр чедип кааштың, колдуу-ла база ол-ла массаж бичии, ол-ла шыңган-сиирлерни херип кааштың, чоргузуптар боор ханы. Оон хейде-ле анаа хөй артык акша-көпеек чарыптар, хөй-ле ындыг дүвүрээзиннер долдурар. Ындыг черлер, ол интернеттен хөй ындыг номчаан черлер ынчаштың. Анаа дег хөй таварылгада кадык ажы-төл дээштиң дүвүреп чоруур ындыг ада-иелер боор, э. А бо буду ыргак дээн-дир, бичии чаш Ульбияның, ынчангаштың авалар шуут буду саң, кыс уругларның буду саң дорт болзун дээштиң, шуут чаза ынчалдыр быжыг кылдыр чөргептерге дорт апаар дээштиң. Мындыг Чок, чолда база нептерге чугаалап чор. Ол чүве дээрге база ындыг шын эвес чүве. Чаш улустарның болза ындыг көөр ужурлуг, ындыг кол көөр ужурлуг аарыглар бар, оларның аразында дисплазия тазобедренного сустава деп ындыг чүве бар. Ол дээрге-ле ханы шүнчүктүң шын эвес сайзырааны. Шуут кожа дорт кылдыр шарып кааптарга, ол шүнчүк ындыг шын эвес турушта чоруп турар. Чижээлээрге, ам шүнчүк ындыг турган болза, шуут дортадыр, ынчалдыр буттарын шарып кааптарга, шак ындыг турушта турар. Кайы хире үр ынчалдыр турар болдур, ийиниң сөөгү шак ынчалдыр өзүп кээр боор. Оон ынчалдыр үр ынчалдыр турар болза-ла, ханы албан база чогум дивээн, ынчалза-даа сөөлүнде ол чүстүң шын эвес сайзыраарынга таарымчалыг байдал тургустунуп кээп турар чогум. Албан база болбас ийин. Ынчалза-даа ындыг таарымчалыг байдал тургустунуп кээп турар боор. Ам дисплазия турбазын деп бодаар болза-ла, база ханы колдуу чивеп бяаш, харын-даа кезээде ынчап дазайып ааштың, анаа ынчалдыр чыдар болза эки аан. Дазайаан турда, ол шүнчүк дег таптыг шын туружунда туруп турар болуп турар. Ындыг дөңмек сөөгү шүнчүкте шын кылдыр өзүп ап турар боор. Ол шуут чарыырга, ол таарымча чок, каяа Японияга чоруур болза, ындыг чаңчыл турган. Шуут быжыдыр ынчалдыр чөргектеп шарып кааптарга, ол чаңчылды ап каапкан соонда дисплазиялыг ажы-төл шуут элээн эвээжей берген болуп турар. Ындыг бир таарымчалыг байдалды ап кааптарга, ол аарыг элээн эвээжей берген болуп турар. Ам ол дортадыр шарыыр чоруур деп чүве дээрге база ындыг шарыышкындан дорталбас боор. Бир-ле ада-иениң шын эвес бодаар чүвези дээрге-ле даштыыртан бир-ле чүвени базыптарга, бир-ле чүвени кылыптарга, бут-сөөк-даяк дорталып кээр деп бодаар. Дем чугаалааным ышкаш, мени мануальный эмчи ынчаар массажтаарга, мээң турдум дорталып кээштиң, 2 сантиметр узай бээр дээн ышкаш. Сагыштым ындыг шын эвес билиишкин бар боор. Ам чаш кижиниң сөөк-даяа төрүттүнүп кээрге черле ыргак боор, черле бут-бады ыргак боор, чүге дизе ам 9 ай иштинде ынчалдыр шуут дүрзү болгаштың, авазы иштинде ынчалдыр чыдарга, белеткенген боор аан. Оон чоорту ханы эң-не кол чүве шыңганнар ажылдадып, шимченип, халып, тенектенип, ынчап турар болза-ла, сөөк-даяа шуптузу дорталып кээр, шуптузу хевирлеттинип кээр, ындыг боор. Ада-иениң эң-не ындыг шын эвес кылып болур чүвези дээрге-ле ажы-төлүнүң ындыг шын сайзыралын оорлап турары, оорлап турары дээрге телефон тутсуп кааштың, ынчалдыр чардыктырып каары болуп турар. Шынныг херек болза, ам чаш кижи ол-ла шуут тенектенир, ойнаар, халыыр, шупту шуут ынчаар херек. Шимченир, хөй шимченир болза кижи. Шимченир болза-ла эки. Оон соонда бир ындыг чүве дээрге, чогум чамдык таварылгада шимченип-даа турда болза, дөмей-ле бичии ыргак бооп артып каап болур. Ынчалза-даа ол чүве ам буттуң ыргак дорту болза хөй байдалдардан хамааржыр болуп турар. Ылаңгыя генетикеден база хамааржыр болуп турар. Ам бир кижиниң узуну, бир кижи узун, бир кижи чолдак, бир кижиниң думчуу коңзагар, бир кижиниң думчуу сыдырык дээн кылдыр, бир кижиниң хаваа кадыр, бир кижиниң хаваа чок. Ханы ындыг ышкаш чүве база ындыг генетикеден, бойдустан хамааржыр. Ынчангаштың чиил ындыг ыргактар чогум артып каап болур, ол чүве дээрге-ле ам ханы ада-ие болза чаңгыптан чүве деп бодаар. Ындыг ол ортопед эмчилер үезинде ынчанмаан, канчанмаан дээштиң, шуут ханы кончуттунуп эгелээр. Ынчалза-даа ол кижиниң ана бойдузундан, генетиказындан база келген болуп болур. Кандыг-даа таарымчалыг байдалдар тургузарга база ханы чиил ындыг ыргак бооп база артып каап болур. Ынчангаштың ындыг чүвелер айырбас ийин. Бүгү элдиң ортуп билир чүвези харын ол ындыг шылгараңгай, бүдүн делегей чергелиг эмчилер, Лейн Стейли дээн кылдыг американ эмчилер шуптузу ону шаап турар апарган ийин. Ындыг кижи бүрүзү шуут саң дорт ындыг боор болбас, чиил ыргак-ыргактар база туруп бооп болур. Ол плоскостопие дээрге база хөй шуут эмнеттир канчалдыр хөөдүп каан, чогаадып каан ындыг аарыг болуп турар деп. Плоскостопияны безин аарыг кылдыр безин көрбес апарган ындыг. Ана бир кижиниң ана база бир кижиниң буду калбак, харын бир кижиниң буду ындыг оңгалчыы бар дээн кылдыг харын анаа чүве кылдыр көрген. Ында сөөк-даяа чогум тутчуп-татчып калбаан болза, ындыг шуут улуг-ла ындыг аарышкы-уурушку чок болза-ла, ажырбас боор. Ындыг улустар база көрген мен, шуут кап-калбак, ындыг улустар көңгүс анаа спортсменнер болуп халып чоруп турар-ла чорду. Ындыг шимчээшкин шуут безин кызыгаарлаттынмаан. А плоскостопияны бир эвес ам аарыг талазындан, аарыг даңзызындан уштуп кааптар болза, плоскостопиялыг, буду калбак оолдар шериг база барып болур апаар бе? Ам ол черни та чүге ындыг чүве, ону харын билбес мен, ам шаандан тура база СССР үезинден харын ынчалдыр тургустунуп кээн санал болуп тур-ла чорду ам. Бир эмчилер-биле, бир эмчиден база айтырган мен, харын ам шеригже база чүге чоруппазыл дээримге, харын та билбес мен дээш база харын ону харын билбес мен, ону чогум, ону билбес мен, ам ортопедия талазы болза ол ындыг аарыг-даа эвес болуп тур. Ана Шаандан бир-ле ынчалдыр шиитпирлепкен соонда ол Харын ынчап барган хевирлиг, харын ындыг хевирлиг. Дыка хөй оолдар ам плоскостопие дээштиң шериг барбайн барган. Ам ажырбас, ындыг анаа чүве, колдуу-ла анаа, аарывас-уурбас болза-ла. Харын дыка солун ындыг детский ортопедтерге база анаа харын аарыглар ындыг тывар эвес, колдуу-ла ындыг аарыглар чогун тыпкаш, ана кадыкшылын тывар ындыг эмчи апаар колдуунда ындыг. Ана ада-иениң ындыг дүүрели-биле, дүүрелин оожургадыр ындыг эмчи апаар, ындыг-ла ийин харын. Детский ортопедтерге ындыг мергежил дыка солун. Ынчангаштың харын бо үеде база дыка солун ындыг апарган чүве, ындыг бир улуска база, ада-иеге база, улус-аска база кадык сен дептер база ындыг дыка айыылдыг апарган ындыг. Чүге дизе олар ол аарыын чүктеп алгаш чоруур болза эки болуп турар бе? Чок, харын ам улус болза ындыг эмчиже келгештиң, эмчи бир аарыгны ап каапсын деп бодаар. Ам эмчи колдуунда ана кадыкшылды база тургузар болуп турар. Эмчи кижи ынчангаштың анаа чыдыр дептерге, харын ам харын арай билии ындыг эмчи-дир азы канчап анаа дээр чүвел дээштиң, харын ынчалдыр хомудап хандай бээр ындыг болуп турар ынчангаштың. А хөй интернеттен номчуп ап турар. Интернеттен харын анаа дүүредип каапкан. Харын ындыг болуп турар. Бо ортопедия, мануальный медицинада суг ындыг чүве хөй ам. Ынчангаштың ынчаарга база ам база эки эвес, чүге дизе ындыг хөй аарыглар тываарга, оон ол аарыглар бар чыдыр деп тур эмчилер дөмей тып бээр, ындыг эртем чок, ол костоправ дээн чектиг. Оон Ам ол улустар эки апаар шей, силерге деңнептерге. Ооң соонда оон деп чорза, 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 ооң соонда ындыг черден кижини өөренип ол, бо аныяк кижи ындыг чүве-даа билбес сен дээш база ынча килээрге, мырай кайгамчык апаар ындыг. Ынчангаштың шын эвес ындыг черлер сайзырааштың көвүдээр болза, анаа шын чүвени харын ындыг базып уза эгелээр ындыг боор. Ынчангаштың мени база хаманаан медицинага дуй ол хендирбе харбаны киирип кылдыр өөренип аар чүве ийин, ол ийин дээштиң ынчалдыр чугааланып кээр улустар бар аан. Анаа харын шыңган сиирлер херерни сени. Чок, шыңган сиирлериңер херип каар мен, дуй ол хендирбеңер ынаар кииртпес мен, канчанмас мен, дуй ол ижин-баарыңарны ынаар сукпас мен, канчанмас мен дээш чугаалаарга, өөренип аар чүве ийин, ол аныяк шей сен кандыг дээш ындыг чүвелер чугаалай кээр болуп турар. Ындыг. Ынчангаштың ону чугаалаар ужур чогум тааржып турар ийин, ындыг чүвелер чогум чок деп ындыг эмчи эртеминде. Шупту колдуунда ындыг ажылдап чоруур ындыг хөй турулгалдыг эмчилер ону чугаалап турар. Эгезинде мен бодум база ынча деп болуп турар. Ой, билбезим ол болган-дыр аа, өөренип шыдавазым болган болган-дыр аа дээш, ынча деп бодаар-дыр мен. Ооң соонда шыны херек, чок чүвеге кижи канчап өөренип аар боор, ынчангаштың ындыг. Ол хендирбе сөөк деп чүвеге хамаарыштыр чугаалаар болза, баштай кирер бетинде рентген тырттыргаш, оон үне берген харын киир дызырадыпкан соонда тырттырыптар херек боор аан. Ам ындыг чүве чокка улустар, харын костоправтар кииртипкен мен дээш, ынча дээш чугаалаар боор аан. Ам ындыг чүве чогум болбайн турар. Ол дээрге-ле анаа хендирбениң база. Көрүптер дээривиске, чок. Ындыг чүве чок. Анаа чугаа кырында ындыг чүвелер болуп турар. Ындыг ынчангаштың чугаа кырынга ол чүве ынчалдыр өскээштиң шуут шын апаар болуп турар кижи. Хөй улустар ынчалдыр бодаар болза-ла, ол чүве шын ышкаш апаар аан. Ол дээрге-ле анаа хендирбеде база бо салааның ышкаш дызыраан ындыг хендирбениң-даа чүстер эңдерик ындыг. Ол чүстер анаа дызырып дээн болуп турар ындыг. Бир кире берген, кара орган дээш чогум чок шуут. Кире берген, уштуна берген таварылгалар дээрге ындыг шынап-ла Дыка ындыг айыылдыг эмдээшкиннер соонда ынчалдыр уштуна берген. Ол кижи шуут кылаштап-шинчилеп шыдавайн баар, ынчап баар боор ынчаштың. Ындыг-даа аргалар нарын болгаш ховар. Анаа-ла ынчап кылаштап-кылаштап турар эжен. Ындыг хендирбе уштуна берген. Ынча дээри харын. Ол дээрге ам ону эдер дээрге ам уже кезиишкин апаар шээй-ле. Ийе, харын. Чогум база бир талазындан база ындыг, чеже-даа МРТ, рентгенни көрүп туруң, көөр болза, чамдыкта ында шуут кортик элеп каан боор аан. Шынап-ла чииннеп хендирбелер чылып чала берген база болуп болур аан. Ам ынчалза ол кижи: «Чаа, чок, чогум чүве-даа аарывайн турар» дээр. Ынчангаштың аарышкы деп чүве ындыг хөй байдалдардан хамааржыр. Ындыг анаа чүгле рентген эмнээр база чогум шын эвес болуп турар. Эң-не кол чүве ол кижи боду болуп турар. Кижиниң бодунуң ол чугаалап турар ойнуң аарыы болуп турар. Ынчангаштың анаа улгады-алгады дээрге база ынчалдыр сөөк хендирбелер элээштиң база бичии дүрзү-даа база өскерлип каап чиир кайы эп болур ынчангаштың. Ол чүвелер чогум ам черле анаа турар чүве-дир ам. Дем чугаалааныңар ышкаш, эң кол эмнээшкин это ол сула шимчээшкиннер, агаарлаары, бодун боду алдынары дийин але. Ындыг болуп турар. Ам ол аарышкы-оорушку деп чүве база чогум колдуу сөөктерден база шыңган сиирлер болуп турар. Дыка хөй, эң-не хөй таварылгазы дээрге анаа шыңган сиирлер эмин эрттир ажылдап каапкан. Олар аргазы болза дөмей-ле кезек шыңганнар ажылдап турар. Дорт тудар шыңганнар ажылдап турар. 8-9 шак иште ол-ла шыңганнар мынчаар ажылдап турар болза-ла, дөмей-ле ол шыңганнар эгезинде шылааш, шылаан соонда дөмей-ле ол ажыл артып каар болза, оон аарып эгелээр боор аан. Ынчангаштың кандыг-даа дуй ол уштуна-уштуна берген, оон харын ол ындыг костоправ эмчилерже баарга, мынчаар тудуп-даа тургаштың, мында грыжа бар чыдыр, бо мында хендирбе ушту берген-дир дээш, не дээр боор. Ам шыны херек, анаа үр олурарындан шылай берген шыңганнар боор. Оон ам ону ам чиин угуп-нагып каарга, эки апаар аан. Дөмей-ле эки апаарга, ол кижи тураштың, уштуна берген-дир аа дээштиң, оон эки апаарга, киир идипкен-дир аа деп бодаар аан. Оон соонда халып баргаш, бир черге база: «Ийе, хендирбем киир идип алдым, силер база киир идип алыңар» дээш, не дээр. Ийе, ол костоправ эмчи дыка эки кижи-дир дээштиң. Ам боттарынга ынча сүмелеп чоруптар ши. Ындыг боор. Харын мени база чамдыкта улустар не дээр, харын чүү-даа дээр аан, чогум бир-ле кижи мээң ижин-баарымны харын катаптыг кылдыр экиртип калдыңар, мээң караам шуут көрүп берди, кандыг дээш, ындыг хөй-ле ындыг чүвелер чугаалаар. Ынчалза-даа ол чүвелер ындыг шын эвес дийин, ындыг. Анаа мен болза анаа чүгле шыңган сиирлерни херип каан болуп турар. Ам сагыжы. Сагыжындан ындыг боор. Ам ынчангаштың мануальный медицинада ол болза ылаңгыя ындыг эмчи кижи аңаа бүзүревези дыка кол болуп турар. Алыспас болза. Ийе, ам база ам хөөлүглерге, мактаашкыннарга. Ийе, ам база ам бүзүрей бээр аңаа, ийе, мен ынчап тур мен дээш база. Шак-ла ындыг чүве кылып тур мен дээш, чарлап ааштың база. Ынчап баарым. Ындыг-дыр ам, көрүкчүлеривиске чүнү күзээр боор, каң кадыкшылды күзедим. Силерге четтирдивис, мындыг солун эфир эрттирип бергениңер дээштиң. Бир-ле дугаарында шын биле мегени пациент кижи ылгап билир болза эки болуп турар. Ийе. Бо эмчи мени ынчаптарга дыка эки апардым. Чүгле ам бо эмчиниң дузазы-дыр дээш эвес, а шынында болза ындыг хөй-ле ындыг аарыглар кижиде чок болуп турар. Ийе, анаа чок болуп турар. Азы харын анаа чаңгыс колдуу-ла, чаңгыс-ла чүве ол шылай берген шыңган шырыңманы улустар хөй-хөй аңгы аарыглар кылдыр санаар боор. Ол хендирбе уштуна берген, азы бир-ле грыжа ынчап барган дээштиң. Оон шуптузун дөмей-ле массажисттер база харын чогум эки чүве кылып тур эвеспе. Шыңган сиирлерни херип турар. Хериптерге, оон эмнедикчи кижи ынча чугаалаарга, ону мен кылып тур мен дээш, ынчалдыр бүзүреп турар. Харын ындыг. Ол эртем чок улустуң харын бир ындыг чүвези ол, ындыг кижи эмчиге ындыг багай чүве чугаалаар муңгараар боор чүве. Ам эки чүве чугаалаарга база харын үндезин чок, багай чүве чугаалаарга харын ындыг муңгаравас болуп өөренир херек. Оон соонда ынчалза-даа үндезин чок эки чүве чугаалаарга база бүзүреп өөренир херек чүве ындыг. Ам эртем чок боор кижи аңаа бүзүрептер ындыг. Эмин эрттир алыспас болза кижи мактаашкын. Чамдыкта мени база өрү көрнү ээр апаар болуп турар. Мени база чамдыкта улустар анаа бо кижиниң органы шуут канчаптар, анаа шуптузун киир тудуп каар, анаа кажан-даа орган аарывас боор дээр, анаа харын ыыткаш, иштимде анаа каттырып каар дээр. Ындыг чүве болгаш ийин дээштиң. Четтирдим, чаа болза силерге ындыг шын угаап-бодап турар ындыг пациентилерни күзээр-дир мен, ажылыңарга база чедиишкиннерни күзээр-дир мен. Чаа, четтирдим ылап-ла. Байырлыг. Чаа, чиик чаагай-ла. Байырлыг, дем чугаалааным ышкаш каң кадык болуңар, ынчангаштың шын эмчилерже кирерин күзээр-дир мен.